Мықты әскер сенімді келешек Қазақстан қарулы күштер рейтингінде 63-ші орынға ие болған. Global Firepower рейтингінде сөйтсек еліміздің индексі 1.08-де 73 болған. Индекс қаншалықты төмен болса, әскери күш соншалықты мықты деген сөз. Рейтинг үшін әртүрлі санаттар бағаланған әскери бөлімдердің санынан бастап қаржылық жағдайы материалдық техникалық мүмкіндіктеріне дейін ескеріліпті. Ең жоғарғы көрсеткішке ие болған елдердің көш басында АқШ, Ресей, Қытай бар. Global Firepower сарапшыларының хабарлауынша бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының авиациясында 237 ұшақ бар. Еліміздің құрлық күштеріне 300 танк, 5500 бронетранспортер, 246 өздігінен жүретін артиллерия қондырғы, 456 сүйретілетін артиллериялық қондырғы және 407 көп реттік зымыран жүйесі бар. Әскери қызметкерлердің жалпы саны 77 мың адам болса, оның ішінде 45 мың адам белсенді әскерилер, 32 мың адам әскерилендірілген құрамаға жатады.